ТӀаккха вай цхьа во хӀама хьа а дий, вай оал, вай ма оал, цхьаболчар оал-кх из. Дала яздаь хиннад из, оал. Дала йоахац вайга во хӀама леладе. Дала чисса деллача сага цунна зулам де яхац вайга. ТӀаккха из харц хӀама да. Из вай дӀа ца доаккхе, вайга мохк лелалургбац. Вай къам къам хинна дӀагӀоргдац. Хьажал, тахан зулам хӀана леладу? Дийнахьа-бус во хӀама фу дергдар хьо? Зулам чу мишта доаладергдал хьо яхаш. Иштта бараш ба. Иштта хиннаб уж Иордане хьакхеллача хана. Боккха бац цар аьттув. Уж гаьна ба бац, хӀана ба бац. Ер мохк беза безаш, укх мехка хьога-хьогаш, укх мехкара баьнна, Сибре баха, цу наькъа ба а байна, цхьабараш юха хьа цӀабахка, укх мехка хьога-хьогаш цӀабахка таро ца хинна нах. ЦӀа а баьхка, из тахан укх мохк беза безаш, ший къам деза дезаш болча наха, уж нах хьадагабеха, Дала дайтаргдац цар. Дала боаккхаргбац цар аьттув. Тахан вай мехка хӀанз уж бувцаш бола нах укх мехка эскар чудоаладича дика хеташ ба. Укх мехкара хӀама кегаделча дика хеташ ба. ТӀаккха йийцар Ӏамал, дийцар дог бусалба бий уж, тӀаккха гӀалгӀай ала йиш йолаш бий уж нах? ТӀаккха цудухьа тахан сенца дийзад цар мохк безар? ХӀама кегаделарца. ТӀаккха хӀама кегаделча, шун хӀама кегаделча, наьха хӀама кегаделча, хьалхалатта сага хӀама кегаделча, мехка хӀама кегаделча, цар сакъердалуш дале, тӀаккха сога-м оалац уж дика нах ба аьнна. Тувлабенна нах ба-кх уж. Уж нах дӀакхетабе беза. Цхьавар шийна ховшшехь тувлавала гӀерташ хул. Цхьавар хьаькъал дӀа ца кхеташ хул. Цхьавар Ӏехавенна хул. Цудухьа из къамаьл дӀаде деза, аз дарах доаллаш мичад из къамаьл. Вай массане бала кхоач, вай массане мохк ба-кх ер.